Hey ciao ti! Tgei ti? Oh, jeu sun ei. Lana, oz ein in sguard. Quei cheu. Cun bein filter. Oz vai numnadamein per glieud pli veglia. Chi sa, forsa vesi jeu proprio aschia in di. Tochen lu vai jeu in per onns. Nus tuttas e tuts vegnin gia mintg'onn in tec pli vegls. Perquei mini sguard havein nus fatg ensemen cun affons ina viseta tar senioras e seniors. E zvar ella casa da vegls a Mustér. Els fargliuns Andrin, Emilia e Nicolas han sin via cun lur tatta en ina casa, nua ch'ina massa persunas veglias habiteschan ensemen. El center da sanadad Pon treis a Mustér. Els ein buc l'emprema ga cheu. Els visetan adina puspei lur basatta, pia la mumma dalla mumma da lur bab. Ella habitescha cheu cun tschuncontatschun auters seniors e senioras ed aschizun in'atgna combra. In tec sco en in hotel. Visetas che fan plascher. Oh je, quei plaid mi schon, che stat visetas e quels pigns vezzan ina gada puspei. Sco quels quels van oz in scoletta san era buc vegnir traso. Der ch'ins vezza puspei ina ga ella. Lu han schon daditg buc pli viu. Ed er Emilia sa che raquintar. Tut fetschela sil dio. La basatta sa buc adina tener endament tot. Ascheia che dat aunc in pign dessegn sco regurdientscha el cudisch da visetas. Tschüss! Na, na, quella viseta cheu ei aunc buc a fin. Cheu el center da sanadad dat ina massa program, in tec sco en scola. Cantar, dar giugs ni sco oz zambergiar cun argela. Manca fetg. Che affons ein dentuorn dat en egl all'entira gruppa. Ie, fetg bi ch'els uffants han interess da vegnir tier, tier nus vegls. Also quei va adina priu per impurtont, perquai che els vegls dein veser culs, culs uffants quei sesviluppeschan ja betg il medem sco cu nus eran uffants, jeu auter oz. Els uffants sun halt emprender da veser cu ch'ins è vegls. Cheu marschan zatgei, action ella casa da vegls. Giuven e vegl che zembregian ensemen, al meglier medicament encunter lunguriala. Oi, vi pi variont cun affons che la tattas veglias. Es è mess eintönig, aber cun ils affons e pi. Ja, da far fuormas da quai è cool da far. Pervia lu emprend'ins enzatgei niev aschia ch'ins sa forsa gnanc buc. Ed Emilia, tgei has ti zembregiau? Ina steila. Cool. Ben quei bi qui vegnan, nus ein veta ad ei bi. A zaco vegn ins miez affon puspei. Da quella viseta denter giuven e vegl han tots saviu profitar. Las senioras han gudiu la cuorturiala ed Andrin, Emilia e Nicolas han survegniu in e l'auter tip per la veta. Sche ti patratgas vi da tiu tat ni tia tatta, ni forsa vi da tiu basat ni tia basatta, lu sei segir gia curdau si a ti. Bia glieud pli veglia han cavels grischs e forsa ina ni l'autra faulda. Enzatgei pli che normal sch'ins vegn pli vegls. Nies tgierp semida semplamein el decuors dalla veta. Mo daco insomma? Id es l'on 1964 e Barclameu, chi ha güst gnü 14 ons, cumpra ün nouv töffin. Ün bel töffin, cotschen, cun rodas sveltas ed ün ferm motor. Barclameu e seis töffin. flizzan dad ün cumün in tschel e la vita es simplamaing bella. 60 ons plü tard ha Barclameu 74 ons. Seis töffin ha la modüna. Ma sco eir Barclameu svess ha eir il töffin tschüf üna o l'otra bügna ed eir il motor nu tira pü propa inandret. Tuots dus sun gnüts pü vegls. Ma che vo qua insomma dir? Dain ün sguard pü precis sün Barclameu, o meglder dit, sül corp da Barclameu. Na, na, ingüna tema. Las chotschas ot po laschar aint per quai. Barclameu ha tschüf chavès grischs. Cler, üna pruna chavès sun eir crodats ora, ma quels per chi sun amo sül chè sun grischs. Quai ha da far cul melanin. Uschè s'as nomna la culur cha las ragischs das chavès prodüan e chi dan lura la culur als chavès. Blond, brün, cotschen o, sco pro nos Barclameu, nair. Cul gir dals ons vegn la producziun dal melanin adüna pü s-charsa, fin cha'l pot da culur da melanin es lura vöd. As chavès creschan inavant, ma uossa sainza culur, voul dir albs. Scha no tschütain pü precis, nu sun as chavès da Barclameu nempe propa grischs, dimpersè albs. I's maisdan simplamaing amo cun ün pêr chavès nairs chi han amo culur. Ma amo alch dà in ögl schi's tschütta ün pa pü precis. In fatscha e in general sün tuot il corp ha Barclameu tschüf üna pruna fodas. Ün pêr pitschnas, finas, ma eir ün pêr grondas bassas. La pel s'ha eir müdada. In giuvens ons es nossa pel ün pa sco ün ballon zoflà sü. Ella es tendüda ed elastica. Quai grazia al elastin ed al collagen, dus superlavuraints per nossa pel. Al elastin tschütta cha nossa pel es elastica e flexibla ed il collagen fa cha nossa pel ha üna buna structura e ch'ella es bain tendüda. Pü vegl cha Barclameu vegn e pü pac elastin e collagen cha seis corp prodüa. E cler, sco eir ün ballon chi perda adüna ün pa aria, dvainta eir sia pel adüna pü sgruflignada e pü pac elastica. La pel nu sa pü as trar insembel uschè bain ed i restan inavo las fodas. Sco eir vi dal töffin cotschen s'as vezza dimena cha Barclameu nun es pü il pü giuven. I's vezza però al listess mumaint cha Barclameu ha passantà üna pruna aventüras e ch'el ha dal sgür fich bleras bunas istorgias da quintar. E quai eir sainza melanin, elastin e collagen. Exact da quellas istorias essen sie d'incurir ella casa da Veis a Mustér. Ed en cas eschi para forsa buca scheia, ellas senioras han fatg enqual che te vegna pli baul a far da quei che duevan forsa buc. Creis buc? Lu teitla bein. Ja, sche strusch di. Tgi veva adina zatgei, schau vegnir endamain zatgei da far. Ma tegn quella è ina cattivigna. Intant vi giust schau far. Oh, es cattivigna dal bus, fa bi. Veglientas bucs en quella da giai. Na, jeu era adina buoba, schon adina viva. Oh, sco buoba far che ti vegnas a tut che steva tadlar adina semper, ti eis la veglia va davant cul bien exempel. Jeu era là in cuschina, veva il schubergià la cuschina, lavà si, plaunchiu al giat a tras da mi els peis, a pi vava schau vegnir aua el bigl amez il giat e l'aua. Io era in cuschina, aveva da far tscheina sco mintga di, a quei deva adina pulenta. La sera quella usit quella deva pulenta. Alla mumma era en stiva cun tschels fargliuns, avevan da far ils pensums da scola. Vevan nus ina in esch davos dalla cuschina. Allura mavan mias camaradas altas sgursalai gratg per la casa giu. Avon la cuschina giu. Va da casa, io von era. Ad ha schau la pulenta gradiudida ora dida. Ad ena quella il miu bab vegnius che fas ti cheu? Propo quei giat schau io allora savia qua schon mal zic. Ah, io me signada vai ungulau ovs dalla mumma. A di dena se al corpo vendiu els. Stau igneda, aber senta wieder pli. 104 chaus lasciu ils ovs navlas ein. Ein. Aber quei va onns ed onns per giu era da scola che raquintau da mia mumma. Io veva giu schi schliata conscienzia. Perciò che la pulenta brigi giu. Patratg avon tschien onns. A chi sa, sch'ellas van eau nots en casa da veis magari ina ni l'autra che te vegna. So, a ti, fai pulit e gauda la fin d'jamna. Tschüss!